mwakoze kuba mwahisemwo gukurikira ibiganiro vya jurunani rw'amaradiyo. Ikiganiro ni Club de la Presse jurunani rw'amaradiyo, radio Inzamba Gateka kawe, radio RPA be na television Renaissance. Ikiganiro rero kigira 79 ndabaramutse nongera ndabaha nikaze mwese. Turi kwigenekerezo rya gatatu Rusama, umusi mpuzamaku hariwe ubwigenge bwo kumenyesha amakuru. Nibihe rero byo kwisuzuma mu Burundi, nibihe byo kuganira kubijanye n'umwuga wo kumenyesha amakuru. Burundi rero ufise ikibanza cijana na 59 mu rutonde rwashizwe habona n'ishirahamwe Reporters sans frontières. Ikibanza rero giha Burundi ikibanza kitameze neza, ubundi kwaba buri ubwa nyuma mu karere k'ibihugu bigize umuryango w'ibihugu vya Afrika y'ubuseruko. No kuvuga ko Burundi rero bwateye busubira inyuma mu bijanye no gushigikira ubwigenge bwo kumenyesha amakuru mu Burundi. Ariko rero mu majambo ashikirizwa n'abategetsi bavuga yuko ubwigenge bwo kumenyesha amakuru mu Burundi bwifashe neza, yuko leta ataruhara ifise mu bijanye no guhungabanya agateka ko kumenyesha amakuru. Kugira rero tubiganire, twatumye ko abatumire batatu abamenyesha amakuru. Wa mbere akaba ari umufasoni Yuhire, akaba ari mu rwego nyobozi rwa radio Inzamba Agateka kawe. Mwaramutse neza. Mwaramutse bitabara. Umutumire agira kabiri ni Jean Marie Vianney Burundi, akaba arongoye ishiramwe ry'abamenyesha amakuru bahunze Burundi AGBE. Ndakuramukije neza Jean Marie Vianney. Ndakuramukije Patrick, ngaba ndabifurije abamenyesha amakuru bose umusi mukuru mwiza wose bahereye. Urakoze Jean Marie Vianney Burundi. Ugira gatatu ni Emile Nibasumba, akaba ari umumenyesha amakuru wa Radio Publique Africaine. Emile, mwaramutse. Mwaramutse neza. Kaze mwese mu kiganiro Club de la Presse. Ikiganiro Club de la Presse nko nabivuze kigira 79. Reka mpere kwa Emile. Emile, mwebwe iyo muriko murakora akazi, wewe usanzwe ukora ibiganiro ugakora n'amakuru, iyo kurakora amakuru uno munsi aho uherereye, koko urabona yuko utabukiwe, urabona yuko umwuga wo kumenyesha amakuru mu Burundi wasubiye inyuma? Iki kibanza cijana na 59 bavuga ngo kurenza urugero. Urakoze Patrick. Jewe mu bisanzwe ndiko ndakora nkora nisanzuye. Nivyo haraheze imyaka shika kuri 4 twaravuye mu Burundi, ariko imyaka ine ni myinshi kugira ngo umuntu amenye ukuntu akenyura. Kijya gihe vyaragorana uko umuntu akora, ariko ndavye muri kino gihe cewe kubganje ndakora neza, ndakora nyene nisanzuye. Ariko kubijanye n'ico kibanza bafatira no kubiba mu Burundi, ntibafatira ku bamenyesha amakuru bahunze, barafatira ni n'abari mu Burundi. Nk'iryo shirahamwe mpuzamaku RSF, iryo shirahamwe ry'abamenyesha amakuru batagira imbibe, riravuga riti mu Burundi naho ata mu mwaka wa 2018, kuko ico cegeranyo kiraba umwaka wa 2018, bavuga bati naho atamumenyesha amakuru yishwe muri umwaka wa 2018, mu Burundi haracyariho abamenyesha amakuru bakorera ku gitsure. Abamenyesha amakuru mu binyamakuru bakoreramwo hari inkuru bavuga bati ntidushobora kuyivuga, ico bita autocensure mu Gifaransa. Nivyo bavuga, urumva bafatira cyane cyane kubiba mu gihugu ntibisanzuye nkanje. Ariko kugira mpejamba abandi, wewe uko mugera ku bamenyesha amakuru barenga 100 bahunze bakiriko barakora nico nza kubaza kumbere na president abarongoye, uribaza yuko abamenyesha amakuru bakora mu bwisanzure mu buhungiro batuma Burundi abamenyesha amakuru bakora mu bwigenge koko canke haracari ibibazo? Sinategereye neza ikibazo. Ndavuga niko hariho abamenyesha amakuru bakora mu bwisanzure mu bakorera hanze. Mbega ubwo bwisanzure barimwo murimwo uratuma abarundi bashobora kuronka amakuru y'akanovera? Ego birafasha cyane mu gihugu, kuko natwe nivyo
twarahunze, hariho amaradiyo yaraturiwe, ariko tumaze gushika ino twaramenyereye buke buke, ubu gushikaho dukora nyene twisanzuye, ubu turakora neza. Ariko mu Burundi bagira amenyesha amakuru mu Burundi bamwe turakorana, turakorana naho ariko ntiborohewe, hari oya ntibisanzuye, hariho nk'inkuru usanga hariya badashobora kuyivuga, ariko twebwe tukabivuga, kandi abanyagihugu hariya amakuru barayumviriza, mbere n'abatwara hariya amakuru yacu barayumviriza, kuko batayumvirije hoho ntibishoboka, ntibikunda. Bategezwa kuyumva, kuko twebwe dukora nyene umwuga, tukavuga ibitagenda neza n'ibigenda neza byose, bakabona gukosora, bakavuga bati tuzokosora twisunze ibi, kuko hajya mu gihugu hari ibigoye kuvuga, hari ibyo batavuga. Urumva rero ntibashobora kuguma bumviriza zirya radio za hajya gusa, bategezwa kumviriza iziwacu, hanyuma abanyagihugu bagaca bahaboneraho ibibazo, ingorane zimwe zigatorerwa inyishu, izindi nazo zikabura inyishu, ariko bazumvise. Jean Marie Vianney yakagira ati abamenyesha makuru bahunze, mwebwe musanzwe mubarongoye, ati abamenyesha makuru barakora mu bwigenge, mu buhungiro. Mbega ubwigenge buri mu buhungiro butari mu gihugu burashobora kunugira kuzuza ca gihengeri kiri mu Burundi abamenyesha makuru bakora atabwinge bafise? Oya, biragoye kuko uravye ingene abamenyesha makuru bari mu buhungiro bakora, nivyo bakora mu bwigenge, barafise ukuntu bashobora kurondera amakuru, muga barafise nabo nyene ingorane nyinshi kugira ngo bashikire amakuru ari mu gihugu. Sinzi ngira musanzwe mubizi yuko umumenyesha makuru ari mu buhungiro, iyo arondera amakuru mu gihugu bigoye, kuko leta y'u Burundi yo yafashe intumbero y'ukubuza bose bari mu nzego za leta kuvuga muri amaradiyo ari hanze. Urumva nico naco ni ingorane ishobora gutuma ubwo bwigenge budakwira hose. Nivyo baragerageza abari mu buhungiro gukora bisanzura, gukora mu bwigenge, muga ntibikwiye iyo badakoranye n'inzego, kandi no mu gihugu biragoye, kuko abamenyesha amakuru bari mu Burundi bo baraboshwe ntibakora, n'ubuhungiro bari buhungiro biragoye. Niho rero bagira bati ikibanza cy'ijana na 59 sagaseseshwa rumuri, ibintu iki kibanza ni kuvuga ko kitarenze urugero. Oya, ico kibanza Burundi bwaronse mu vyerekeye ubwigenge bwo kumenyesha amakuru, ico kibanza ico kijanye n'ingene igihugu gitwawe. Ico kibanza kijanye n'ingene igihugu c'u Burundi, leta y'u Burundi yubahiriza agateka kazina muntu. Mu gihugu batubariza agateka kazina muntu, mu gihugu ubwengenge bwo kumenyesha amakuru biriho, nta terambere ishobora kuboneka. Ico kibanza je nibaza ariko kijanye n'ingene igihugu gitwawe. So biyaruka ko ana ubwo bwigenge buvugwa mu Burundi kwisha amakuru no munsi turi mu bihe byo kwisuzuma aho bugeze mu Burundi. Mbega wewe umuntu agize ati Uburundi nta bwigenge bwo kwisha amakuru buriho, ubyakira gute? Ndavyakira niko cyane, nta buhari na gatoyi, kuko uravye muri kahise, reka dufatire mu 2015, uravye ngene abamenyesha amakuru bari bamerewe, jewe ngira ngo narabibona gusumba, kuko nari ndongoye radio Isanganiro, twaratumwa ko gose n'abari mu nzego, umushikiranganje ajeje kumenyesha amakuru niki, twaragirana ibiganiro umwanya munini, ati ni mureke ibi inye ni mugenze buhoro, muja murabivuga bica bitandukira izindi ntara niki. Urabona ko mu bisanzwe iyo hari inkuru abamenyesha amakuru bategeza kuyishikiriza, mugabo iyo abarongozi bariko barakubwira ati ico kintu naho hari ico ntugihore, ntikihave gifata abandi, uca wumva ko atabwigenge buba burimwo, hari ibyo bashaka gufukera. Iyo bavuze rero ati ico kibanza nukuri je ndabona ko ari ivyo, kuko barabira kuri byinshi. Wewe umaze kubona amaradiyo aturiko, ukabona umumenyesha amakuru ntashobora kurondera inkuru uko yavyipfuza, ugasanga mu iradiyo hari amaradiyo amwe bakubwira ati wewe uvuga ibintu bivuge, n'ubuvuze bijya badashaka canke yerekana uko biriko biragenda bakamwirukako.
ukabona mu gihugu abantu bamwe bamwe ashobora kuvuga ati jewe simvugira kwa ayo maradiyo cyangwa ugasanga umunyagihugu ariko arandika message ati ni murabi ibi mugabo ntimumvuge kubera donc abantu bari mu bwoba abantu batisanzura kuvugira ku maradiyo kuko ivyo navyo biri mu bituma bafatira ko hari ubwigenge mu gihugu iyo umunyagihugu ashikiriza icyo ashaka iyo umunyagihugu ashobora kuja no kwiradiyo ati ni mumpe mikro mvuga ibi n'ibi mugo no munsi barayizitinya bavuga ati je nkavuga sinzi inkurikizi duhirwa duhishije turi kumwe nawe wari umuyobozi w'iradiyo mu Burundi mbega uko bwira uti rero imigenderanire hagati ya leta n'ibinyamakuru mu Burundi nako yari yifashe imbere y'uko muhunga si ibimenyesha amakuru vyose ni ibimenyesha amakuru bimwe bimwe cane cane novuga ko vyerekana canke vyavuga ibitagenda neza imigenderanire ntiyari myiza kuko kuva hatanguye novuga imyerekano yo kwiyamiriza ikiringo ca gatatu ca nkuru nziza harabaye icuka kibi abamenyesha amakuru n'abategetsi batwara Burundi bararabanye nk'akayabo n'imbeba ni akayabo n'imbeba ugasanga umengo hari urwanko icuka nicari ciza kuko harageze n'igihe havuga ati mwebwe muri mu baho boyihama byo kimugongo nkarabonye ko hari n'amamanda yasohotse kubera ngo abamenyesha amakuru ngo bari bafatikanije n'abajya abantu icuka nticari ciza kuko ntibashaka ko bivugwa bashaka ko bipfukirwa bashaka ko bihora bibihogo wagize uti iki kibanza ni isura Burundi bugeze ko no mu iterambere ariko turavye mu bindi bisata byaba by'ubutunzi Burundi mu vyegeranyo bya Banque Mondiale bishamwe mpuzamaku nako bya FMI bagira bati Burundi nyabuna buza mu bibanza bitatu vya nyuma mu by'ubutunzi ariko ngaha hari ibihugu bigera kuri 21 biri nyuma y'u Burundi betugira tuti mu kumenyesha amakuru hari agahengwe n'agahengwe na gatonya kariho ubwo Patrick iyo uriko urabaza ugira ngo ibiko utazi neza ibikura utazi neza ingene mu Burundi bimeze mu Burundi ubwigenge bwo kumenyesha amakuru bugeze ahatemba bugeze aho umwasa ashaka mu Burundi ni igihugu ubu utazi umuntu ajejwe gucungera n'ivyo bijanywe no kumenyesha amakuru inzego n'ivyo zirahari inzego zirahari mugaye izo nzego zikora gute zikora mu bwigenge sinzi ingene izo nzego n'ivyo zirafise n'abantu bazitwara kandi abo bantu babonye ugira ngo barafise ivyo bashoboye muga uko batwara uko bakora ugira ngo batwarirwa ahandi igisata cyo kumenyesha amakuru mu Burundi ugira kitwagwa n'imbonerakure gitwagwa n'abapolisi gitwagwa banuzi ku mukuru w'igihugu ntumenya neza izo nzego uzitwara inzego zikwiye gucungera imenyesha amakuru ingene bikora kandi izo nzego nizo ni nga sense rwego rujeje gucungera ingene imenyesha amakuru bikora nga sense urumva abarimwe muri ico gisata ca sense n'abantu batazi neza ico bajejwe babatora kubera ingene baba bafise mugambwe ingene baba bamilita bafite n'abamilita babatora kubera ingene bayoboka umugambwe uri ku butegetsi canke imigambwe yindi cyuretse n'umugambwe CNDD-FDD nk'umugambwe wa Iprona canke nguya mugambwe wa FNL nyene uri mu gihugu mu Burundi urumva rero iyo bariko barakora aho gushira imbere ineza y'umwuga w'amenyesha amakuru bo babona imbere ya byose inyungu za politike urumva rero biragoye urumva ugiye gutanga inkuru banza kubaza iyi nkuru mbega nakaza kuyakira gute barakunda kuvuga rero n'ibintu bakunda kuvuga ngo mbega hejuru bakora baza iyo nkuru ingene byagenze hejuru rero nituze hariho bonyene nibo batangura no kwihagara kubuza ingene iyo nkuru ivugwa kandi atanumara arababaza hejuru atanumara aramubaza ngo bimeze gute aho gufasha ahubwo iyo leta kugira ngo ubwigenge bw'umushamakuru bugaragare bube mere neza nibo ahubwo usanga bafise n'uruhara mu gusubiza inyuma ubwigenge bw'umushamakuru akacaba no kudahana ntibahanwe iyo bariko barabuza abamenyesha makuru gukora akazi kabo ntibarize ngo bahanwe bohanwa gute kandi bariko barashimisha uwabaye ico giti ubushebuja wabo ahubwo aho guhanwa barashimirwa babashimira yuko bakoze neza kubera babujije abamenyesha makuru gutanga inkuru Emile wewe iyo wumvise leta igira iti nyabuna abamenyesha makuru mu Burundi bakora mu bwigenge sense aho bivuga ko bakora mu bwigenge atakibi
ca leta mu kubuza abamenyesha makuru gukora akazi kabo niko mubibona namwe cyane cyane abari mu Burundi oya siko ndabibona ariko mu bisanzwe niko yategerezwa kuvuga uri leta ukaba wakinyije abamenyesha makuru ntushobora kwicira urubanza ntibikunda uravuga nyene ko ibintu byose bigenda neza ariko abantu bari ku ruhande canke bari hanze nibo babona uko biriko biragenda ariko ikibazo ingorane yo gushikiriza amakuru mu bisanzwe amakuru naho wozibira gute amakuru aratangwa naho yoba ari leta icinyiza abanyagihugu bimeze gute amakuru aratangwa kubera uravye ukuntu isi iguma itera imbere ubuhinga bwa none amakuru aratangwa umunyagihugu arinyegeza akabunda na telefone agatanga amakuru naho atavugirwa mu Burundi akavugirwa no hanze urumva aragerageza uko ashoboye kose kugira ngo atange amakuru leta kuvuga rero ko ubwigenge bumeze neza bamenyesha amakuru bisanzura bari mu gihugu nta gitangaza kirimo kuko ivuze ibitandukanye n'ivyo byoboneka kuri kwikora nabi mu bisanzwe utegerezwa kuvuga gutyo ana none iyo bavuze bati muri leta sense ikagira iti ahubwo abamenyesha amakuru nibo biyaka bwa uburenganzira bwabo mu gukora ivyo batategerezwa gukora byarabaye mu minsi iheze aho na sense yafata ingingo yo kugara amaradiyo BBC n'y'abanyamerika kubera bavuga bati bararengeje urugero muri ubu bwigenge busanzwe buriho mu gihugu be sense uno munsi bikyo irafata ingingo urabona ko ari ingingo z'ukuri canke n'ingingo z'agahotoro je nibaza ko ari ingingo z'agahotoro kuko bararavye bati babandi bahora bavuga ibyo tudashaka ko bije habona twabomoye ntibakiri hafi baca babona agandi maradiyo mpuzamakungu asigaye nayo abandanya bikorako naho atabikorako gose ngo minsi yose wumva amasaha 10 nangahe kuri 10 nangahe niyo ariko aravuga bariko bavuga inkuru z'u Burundi mugabo kajya kamwe batamwe kandi kagashikira abarundi karabababaza ni muri iyo ntumbero rero yo kubandanya guhohotera ubwigenge bw'abamenyesha makuru bugaye ayo maradiyo no uvuga ko ni ingingo z'agahotoro zo kubandanya gucinyiza umwuga hama hari kibazo wari bajije Emile umubaza uti mbega abamenyesha makuru bobo leta canke senzi kiravuga ati ahubwo ntavyo tubabuza niki je ibintu no bifata kubiri kuko hariho ivyo nivyo badukorera bituma bahonyanga ubwigenge bwo kumenyesha amakuru mugabo hariho nibindi bituvako nk'abamenyesha amakuru ugasanga umumenyesha amakuru dufashe mu maradiyo amwe tugiye nko mu maradiyo ibimenyesha amakuru vya leta canke izindi n'abimenyesha amakuru vy'abigenga mugabo usanga bafise begamiye mu migambwe niki ugasanga hariho inkuru atinya gukora abanza kuvuga ati mbega wa muntu yantereka ngaha yovyiyumvira gute ugasanga uriya muntu yamuteretseho si we yamuje ngo ntukore kuri iki mugabo we kubera ko bakari muri we avuga ati noca mpava muri umukate wahandereza hava hankuranshije naka nsange ndiko ndigirira nabi ugasanga niwe nyene ariko aracinyiza abamenyesha bakuru bagenzi biwe ugasanga hari inkuru adashoboye gukorako mwahora mubibona nono ugasanga arakwa abagenzi bacu bavuga ati murakora kuri iyi nkuru twe murazi ko bitoroshe kubera iki kimwe bita autocensure ugasanga bariko bari mu bwo burenganzira mugabo hajya bo force bagakora none yohava yugarira radio yose yohava zana abandi bamenyesha makuru agaterayo natwebwe hamwe rimwe na rimwe turabifisemo uruhara ni naco gituma wasanga umengo hiciyemo imigwi hari abo umengo barajanye na leta kuko bagendera kwa ayo mateka ati ntidukora ibintu byo bababaza bituma bankuramo iki kibanza n'abandi rero ataco leta yigize iti abamenyesha makuru nibo biyaka bwa burenganzira bwa bwigenge bahawe nivyo koko nkuko ukabisigura cyangwa abariko ako nagace novuga gatoyi ngerageje kubishira muri pourcentage ni nka 5%. Mugabo ahanini uruhara runini ruri kuri leta niyo icinyiza cyane ubwenge bwo kumenyesha amakuru kuko biravye n'ijya sense
uravye no muri cahier de charge yabo ivyo bategerezwa gukora si ukugenzura ibimenyesha makuru gusa bategerezwa kuraba nuko abamenyesha makuru baronka amaformation akwiye bategerezwa kuja hamwe bakagirana imigambi bategerezwa kuja hamwe bakagirana ama evaluation ati mbega twoteza imbere umwuga wo kumenyesha amakuru gute muga ntavyo bakora umengo bo bico babereye nko kumviriza amaradio kuva mu gitondo no ku mugoroba wumviriza uwavuze ibidashimisha leta bakora agace gato mu byo bategerezwa gukora nico gituma rero novuga nti uruhara runini rwo gucinyiza umwuga wo kumenyesha amakuru n'ubwigenge bwo kumenyesha amakuru biri kuri leta yego rurabazwa leta ego Jean Marie Vianney umuntu aravye ko abamenyesha amakuru bahunze bakora twabiciye ku masonga mu kanya gaheze benshi barafise ubwisanzure kandi umuntu akavuga byo ku ubwigenge bwo kumenyesha amakuru harimo kandi ubwigenge bushikiriza ivyumviro birajana abarundi batanga amakuru aho mukura amakuru i Burundi barisanzura mu maradiyo RPA Inzamba Tele Renaissance kugira bwa bwigenge bwabuze bushobore kuboneka uno munsi ko twumva kenshi ababa bacagaguye babahinduye amajwi bwa bwigenge buragaragara ko kugira ngo cagihengeri casigara uno munsi gishobore kugwava imbere ko nishura kuco kibazo nashaka mvuge gatonya kuri ivyo mfasona najije kuvuga kuvyerekeye abamenyesha amakuru bari mu Burundi biyakabonye ubwigenge bwo gushikiriza amakuru ivyo nivyo ari abamenyesha amakuru bamwe batinya kubera ivyo bibanza babashizeko ariyo nabandi mugabo usanga bakorera ku gitsure bafise ubwoba umutekano wabo birumvikana iyo aronse ingura atangura kwiyumvira mbega ko mbana na naka aza kwifata gute naka biza kumera gute urumva birumvikana kuri ivyo ndavyumva ko umutekano w'umuntu burya ni ikintu byambaye gose mugabo abo bamenyesha amakuru bakorera ivyo binyamakuru vya leta bitwa ko ari vya leta iyo muri hanze y'akazi muko murayaga arakubwiza ukuri arakubwira ingene ibintu bimeze ingene ibintu vyifashe ingene umutekano umeze ingene ubwigenge bwo kumenyesha amakuru budahari muga ivyo abivuga muri hanze y'akazi muga ashitse ku kazi aci ku wundi muntu kubera ivyo gukorera ku gitsure batinya no agatotezo bakorana ubwoba bakora muri milita ameze neza gose environment ameze neza ivyo birumvikana kuvyerekeye rero abamenyesha amakuru nabo bari mu buhungiro je vraiment atari kubesha nivyo ndi nyoboye ishirahamwe ry'abamenyesha amakuru b'abarundi bahunze jewe ndashima cyane igikorwa bakora uruhara rwabo ubwigenge bwo kumenyesha amakuru kuko iyo ataba abamenyesha amakuru bari mu buhungiro ibikorwa bakora nibaza yuko nico kibanza naho bivugisha ivyo bavuga byose bari kuja muri abo banyuma 180 naho ndiko ndavuga ati uruhara rwabo ni rurakomeye gose kuko abamenyesha amakuru bari mu buhungiro bakorana barisanzura barafise uburenganzira bwo kurondera amakuru bijya navyo kandi amakuru biyo bayaronse sawa nyene amakuru baronse ko bayaronse bayakuye ngo mu banyagihugu bayavuga uko nyene baragerageza gutohoza no mu bandi bantu kugira ngo barabe bahuze amasource ngere n'abandi bantu kugira ngo bumve ko iyo nkuru yo bariyo ivyo baragerageza abo nashaka no kubashimira nuko n'amahera yabo y'amatelefone bahora bonona baguma bahamagara abantu batashobora kubemerera kwitaba mama akababwira ati iyo radio ndayonzi ubundi nawe ngo wihenze nimero ya telefone kandi uyu muntu bumva ko ari we nyene bahamagaye uyu muntu ari mu nzego za leta mu Burundi mugakanga kwishura mugabo urabona ko babigoye kugira ngo batange amakuru afisa kanovera amakuru ameze neza kazi kabo baragira ibibazo ariko vyuko bijanye n'ubwigenge bwo kudashikiriza ivyumviro mu Burundi aho usanga baca bagerageza kubahindura amajwi kugira ngo ntagire ibibazo kuko ico nari kagaragaza yuko hariho ikibazo c'ubwigenge bwo gushikiriza ivyumviro gica gituma bwa bwigenge bw'abamenyesha amakuru butaha oya bijya byo guhindura amajwi bijya ni ibintu vyumvikana kuko iyo muri mu gihugu nk'igihugu cacu c'u Burundi muzi ingene kimeze igihugu atakintu na kimwe cubahiriza n'ubuzima bw'umuntu bafata ubuzima bw'umuntu nk'ikintu gisanzwe igihugu leta yica leta itoteza abanyagihugu leta ikora
amakosa menshi gose urumva atakintu na kimwe kiribo birumvikana yuko bomenya umuntu yatanze ayo makuru bakumva ijyo bakamumenya yuko uwo munsi hatarara yagize uwo munsi nyana barabamwisha niba abandi usanga batoye ibiziga aba mucanguzo ugasanga ikiziga bagitoye mu rumonge ko barafise ubuhinga bwo kwica n'ingene baca barondera ingene baca bafata uwo muntu kugira ngo abantu ntibamenye ntibaronge ingene bamenya n'uwo muntu wari ukumva uyu muntu aba mucanguzo ikiziga ciwe catoye mu rumonge bagaca babaza abantu bo mu rumonge ngaho hafi umuntu muramuzi ngoya ngo bace bamuhamba n'ingoga kubera atanu yamumenye iyo byose ni kubera iki babashaka kunyegeza ibimenyetso kuko uko bimeze kose igihugu cyacu ntikisobona gitwarwa kuriya ari abantu bagira amakosa bitebuke bazoshegezwa imbere y'ubutungane kandi bazohanwa nico gituma rero abo bantu ahubwo ndabashimira gose amamenyesha makuru bakorera amaradiyo ari mu buhungiro urabona ko bagerageza no kukingira abo bantu kuko bo bareka bakavuga bisanzura mu bwigenge akavuga izina ryiwe akavuga n'ijwi ryiwe byo batera ingorane Emile Nibasumba tuko tuja ku musozo w'ikiganiro muravye ubwigenge bwo gushikiriza ivyumviro butariho mu gihugu ntibituma akazi kanyu mwebwe abamenyesha makuru kadatera imbere kuko muri ko murondera amakuru ku bantu batinya kuvuga urumva yuko akazi katagenda neza erega gutinya kuvuga birumvikana bamwe ariko baravuga mbere ni benshi bavuga kuko ntituba dushikiriza amakuru iminsi yose iyo baba batavuga baravuga muga kijya kibazo cyo guhindura amajwi ni kumvo z'umutekano wabo kubera erega abamenyesha amakuru ibinyamakuru barabituriye ibindi barabisambagura abamenyesha amakuru bahunze leta ibafata nk'abansi b'igihugu noneho na Reporters sans frontières muri ico kibanza yahaye Burundi iravuga ko leta ifata abamenyesha amakuru bahunze nk'abansi b'igihugu urumva rero uri umunyagihugu uri ku butaka bw'u Burundi ukavugana n'abansi n'abafatwa nk'abansi b'igihugu urumva ko bitoroshe bakumenye nico gituma amajwi ahinduka umuntu akagerageza kuyahindura kugira ngo abakingire ariko urumva ko bigora bagatanga amakuru imisi yose kandi amakuru imisi yose aravuga ico gusa nagomba guhereza ko nuko amakuru naho zivya ibinyamakuru gute isi yarateye imbere hari abatanga amakuru ku binyamakuru bizwi hari abatanga amakuru ku binyamakuru bitazwi mugabo ugasanga birakwiragiza ku mbuga ngurukana bumenyi mugabo impera n'imperuka amakuru akamenyekana je nofata nko gutanga amakuru ni no bigereranya sinzi hariho amateke y'ikirundi ya kera hari amateke twagiye tukiri bato amateke y'ikirundi harabangwa n'amafyiru rero inkuru urashobora gufyondera ino ngo wayizibiye ariko igaserukira ku rundi ruhande niko bimeze ko niko bimeze ubu ugarino ntibikunda kuzibira ntibikunda amakuru aratangwa impera n'imperuka aratangwa yego abamenyesha amakuru bahunze cyane harimo abamenyesha amakuru tubita bari angaje bavuga ati twebwe tuzogoma tuvuga amakuru dushigikira ingendo ya demokarasi mu Burundi abo nabo bakaba bagaragara mu bamenyesha amakuru bahunze mu nzamba humura Renaissance none ugo rugamba abamenyesha amakuru bariko uharanira intwaro ya demokarasi mu Burundi muravye uko leta y'Ubujumbura leta y'Igitega ifata abamenyesha amakuru murabona ko urugamba abamenyesha amakuru bazoroshikako je nibaza ko bazoroshikako nibata hasi no kuvuga nibatacika inkokora ni nakaryo ko kuboneraho kubabwira ko batocika inkokora bo bandanye bakora uko bariko barakora mbere bakarushirizaho bakiyumvira n'ubundi buhinga nkumbure d'autres stratégies twocishamo kugira ngo ibiba mu Burundi bibandanye bimenyekana nimwibaze nk'ubu iyaba aya maradiyo atayahari ibiba vyose bikaguma binyegerejwe hajya nyene
umukuru w'igihugu cacu ntasohoke urabona ko adasohoka ntibamubaza ikintu na kimwe ndavuga ngo umukuru w'igihugu cacu uranunga ntibamubaza ikintu na kimwe oya igihugu ni gwawe nawe uri ni cyacu twese akantu kugaye bashize ko novuga ibitambara bakazibira mugabo no munsi amakuru aba mu Burundi aramenyekana abantu bishwe baramenyekana abantu babuze ibirengero baramenyekana abagore bafashwe ku nguvu baramenyekana kabiri iki bica mu maradiyo yacu bica aya mashira hamwe atabiyegamiye bya politike aragira amaraporo tukavyerekana tukabivuga ya community international ikabimenya bamwe bajeje gateka kazi na muntu kwisi yose bakabimenya bagafatira ku maradiyo bagafatira ku maraporo asohoka bagafatira kuki nibaza ko afise uruhara ntangere kandi nibaza ko bizoteba bigashikwako kuko mu gihe twoja turavuga ibitagenda neza tukirekana ibitameze neza amakunga azobimenya kandi amukanga bimenye nta muntu yigize ikinani murabona handi ngena vyagiye biragenda mu bindi bihugu nibaza ko niwacu umunsi umwe bazokwikangura basanga ibintu vyahindutse yego dusoze ikiganiro muravye aho uburyo abamenyesha makuru bakoreramo nkuko anare karivuga mbega urwo rugamba muravye abamenyesha makuru murongoye bazorutsinda no munsi uburyo burahari barashigikiwe abamenyesha makuru na cyane cyane abamenyesha makuru bari mu buhungiro ndavye ishaka bafise je ndabona neza yuko urwo rugamba bazorutsinda kuko abamenyesha makuru we wavuze ngo n'abamenyesha makuru bari engagé numva n'abamenyesha makuru bitangagira cyane bafise n'ubumenyi cyane kuko hajya tuvuze engagé ari abantu babitahura nabi babibaza yuko turi engagé muri politique oya turi engagé ibigwanisho turi engagé kugira ngo dukingire amabi ariko arakugwa mu gihugu twebwe turamenyesha makuru yego bagira bati ntituzokwemera turamenyesha makuru kandi turabarundi yego turamenyesha makuru kandi turabarundi ntidushobora kureka kukingira amabi ariko arakugwa mu Burundi ubwicanyi buba mu Burundi ingere batoteza abanyagihugu ivyo byose ndushaka kubireka niba turi engagé kuri ivyo bavuga ko turi engagé muri politique abo turemeye ko turi abanyapolitique ubwo rugamba abamenyesha makuru navyo ngene bakora tuzorutsinda ico ndabasaba gusaba abamenyesha makuru nuko baba urunani bakaja hamwe bagakorera hamwe twese tukaja hamwe kugira ngo urwo rugamba turutsinde kandi navye ingere bimeze navye n'umwete n'ishaka dufise urwo rugamba tuzorutsinda. Urakoze cyane Jean Marie Vianney ico Burundi nibutse ko urongoye abamenyesha makuru b'abarundi bahunze mu bihugu bitandukanye abamenyesha makuru barenga ijana mwakoze kwemeye kwitaba kino kiganiro Club de la Presse. Mwakoze namwe kudutumira ku ntererano yanyu wakoze nawe Anani Yuhire nibuke ku rwego nyobozi gwa radio Nzabagati yaka wakoze ku ntererano yawe murakoze namwe kudutumira wakoze nawe Emile Nibasumba kabukorera radio RPA wakoze kwitaba kiganiro Club de la Presse. Mwakoze nawe kudutumira. Yego ndashimire namwe mwese marko mwadukurikira iganiro Club de la Presse hano no giciye kirangirira indi sango azoba ari ku munsi wa gatanu nk'aya mango naho utaha.